Jean-Mès Sandian, bonzour. Bonzour. Misie Eko, kouma mo dir bonzour, mersi ou akeyir mwa a Quatre Bornes, chez vous, Ok, pou la deziem fwa. Wi. Nou dir la deziem fwa, nou va dir la segonn fwa, segonn la, nou va dir apre la trwaziem fwa. La deziem fwa. E sirman lane prosenn, trwaziem fwa, avek, Boukou apre 2 an, non? Apre preske 2 an. Wi. Alor, mo trouv ou advisor di minis Toussaint, laparey foto, pe flase. Ki ou gard sa lexperyans ou pase o sein di, nou kapav dir, di gouvernman, et enn manb de lexekitif di minister di Spor e de la Zenes? Alor, toudabor, mo ena enn zafer bien inportan pou dir, parski bien souvan, kan nou tann advisor, nou panse se enn nominasion politik. Me pou mwa, mo remersie le minis Toussaint parski li finn fer apel a mwa par rapor a konba ki mo ti amene, ki mo ti koz avek ou, mo krwar, kelke tan de sela, konsernan Arnaud Casquette. Se la ke li finn fer apel a mwa e par le travay sosial e par le konba ki mo ena amene avek Suzette Aza, ki inn deza interviewe mwa. E se par rapor a sa bann aksion sosial la ke le minis Toussaint fer apel a mwa kom konseye pou lazenes. E mo kapav dir, se te enn bonn experyans. E le travay ete vreman bien, mo ti santi mwa alez, mem avek le minis. E sirtou la, mo salie, parski li ena enn lorey ekout, atantif, par rapor kan nou ti pe diskit sertenn size e ki li pran an konsiderasion sertenn pwin e ki nou arive mete an pratik. E la osi, mo profit lokazion pou felisite parski li nome o nivo internasional, minis de la Zenes. Sa fer plezir sa, best Minister of Youth and Sports. Non, li Minister of Youth. Alor, mo vreman satisfe parski kanmem, mo la avek li, mo trouve ki nou koumans aporte pou lazenes. E kouma mo dir touzour, kan nou plant enn pie mang, petet pa toutswit nou pou gagn fri la. Me seki le minister pe met an pratik aktielman, pe met an plas, mo panse ki dan 4 an, 5 an, nou pou tours so fri. Donk, sa ve dir enn lot dimoun pou rekolte li. Se sa tou le sousi de la politik, sa. Setadir, se di mwayin term e di long term. Alor, la, mo revinn ankor enn fwa, pou mwa, se pa lapolitik, se lintansion ki kont, se le sosial ki kont, se osi pran an konsiderasion de tou problem nou bann zenes a Moris. Parski, si mo retourn an aryer, se le minister de la Jeunesse et des Sports, me dan lezane avan, nou ti konsantre plis lor spor ki lazenes. E mo fer referans a lane dernier, kan nou fer bilan o nivo di minister de la Jeunesse, so departman zenes, nou trouv nou avek plis d'enn santenn daktivite ki nou fer. Alor ki, bien souvan, sorry, mo pou dir ou li antan ke manb de lapres, e bien souvan lapres konsantre li zis lor spor, zot pa konsantre zot lor sa vole zenes la. Kifer dapre ou, ou enn manb inpe, ou kotway lapres, ou konn boukou dimoun dan lapres, mo konn ou tre, tre pros de lapres morisienn, bann gran tit, bann peti tit, ki explike ki nou pa interese ar zenes, parski li long, li tro long, oubien le spor, le spor li bien etale, enn match football se 90 minit, ale, nou met 2 er tan, tandis ke pou get enn sesion Duke of Edinburgh, mo pa trouv boukou dimoun, parski se tre, tre long. Alor, mwa, mo dir ou li, seki fe, normalman, petet bann zournalis, kan zot kote spor, li plis sansasion. Kan Liverpool inn bat Manchester, e se enn tit extraordiner. Demin, meton, enn atlet ki gagn enn meday olinpik, se vreman extra. Ena enn atlet ki gagn meday olinpik. Voilà, Bruno Julie, me se kelke soz ki... Ena lot ankor, fek gagne la, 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 la. Wi. Alor, li plis akros le piblik e pou le zournalis, kouma mo dir, mo dan sa domenn la, pou le zournalis, li plis akroser pou bann zafer koumsa. Eski lefet ki lazenes, li plis, kouma dir, lie avek laktialite, ki nou kapav dir laktialite zeneral, se sa ki, kouma dir, pena latansion, setadir ki le spor, ena so le, dan tou redaksion, ena enn spesialis di football, enn spesialis, mo pa kone mwa, de tou bann spor akote, di siklis, hipism, nou pa koze, sak zournal, mo krwar, ena so bann spesialis. Wi. Eski lefe ki se inpe de laktialite zeneral ki fer ki se inpe fondi? Alor, mo krwar ou ena rezon pou sa, parski bien souvan, le vole zenes, li rant plis kote zeneral. E kan nou get kote zeneral, laktialite zeneral, nou kone ki pran le desi de laktialite zeneral. Ou ladan, se le kote politik, bann evennman politik. Alor, skandal. Bann skandal. Alor, se la ki vreman nou deles enn tipe sa vole zenes la. Me selman, seki mo fer enn lot paralel avek sa. Seki arive, se ki o nivo bann media, nou koz problem, fleo sosio bann zenn Sintetik. Me akote, nou pa vinn dir zot, nou pa vinn montre zot ki alternans ena. Parski la, mo retourn departman zenes minister, ena boukou kiksoz ki fer. La, par exanp, la, ena vakans. Spesial vakans, wi. Ena spesial vakans, ena konbien aktivite pe fer. Alor, nou prezant sa kote fleo la, me nou pa prezant alternativ pou bann zenn la, ki zot kapav gagne. Eski se lafebles de selil de kominikasion? Parski, ouais, on va pas blâmer notre ami Fabien, li pe bien fer so travay, parski mo konsidere, parski sa kantite email ki mo gagne, tou le zour mo gagn enn email, mo bizin remersie li so kolaborasion avek Maurice Info. Me se pa enn mank de kominikasion, setadir parski kan nou koz de zanfan inn mor akoz sintetik, sa, nou trenn sa pandan 3 zour, alor ki kan ou pe al koz sa dan enn sant de zenes, ou pe koz sa dan enn diskour, ou gagn zis 30, 40 segonn. Alor, pou dir ou, dan televizion ou inpe plis. Alor, mo pou dir ou, se pa la selil de kominikasion di minister, hein. Mo la avek mon ami Fabien Hector, ki mo salie, e ki tou bann aktivite zenes ki nou ena, nou avoy enn invitasion a lapres. E mo krwar ou mem, ou Mo gagn tou le zour, mo gagn, wi. Tou le zour. Alor, se petet, mo panse la, mo fer enn ti apel o nivo departman lazenes minister. Petet nou vinn avek sa, seki nou ti fer di kote spor lane dernier, kot nou ti invit lapres pou enn zourne, think tank, wi, wi, mo kone, wi. Enn zourne de refleksion pou le kote sportif. Me mo panse ti pou bon ki le vole zenes minister fer enn table ronde avek lapres, invit lapres, bann pres, bann zournalis zeneral, e donn zot enn tour de tab, explik zot ki pe fer e ki apel zot pou vinn partisip dan tou sa bann, vinn viv sa bann aktivite la. Donk, ena le rol de lapres, lapres parle, lapres televize, la televize, e ena osi lapres internet mintnan. Voilà, virtuel. Non, li pa virtuel, nou reel, parski bann dimoun ki pou trouv sa interview la, nou pa dan virtuel, nou dan reel, parski mo kapav tous ou. Alon dir social media. Media e internet. Mo anvi takin ou enn ti kout. Ou depar ti presipite? Non, parski mo resevwar enn let, enn kout, ou avoy mwa enn mesaz, apre sa mesaz la, mo retourn li lor Facebook. Wi. Alor, mo mesaz, mo depar, se pa presipite. La, sirtou, donn mwa lokazion pou dir li, pou exprim li, parski se la premie fwa ki mo exprim sa depi mo'nn sorti kom advisor di minister, kom minis, pou le minis Toussaint. Bon, mo depar pa presipite, se ke deza, depi zanvie, ti ena plizier demann o nivo di komite Miss Eco International pou mo pran la koordinasion de Miss Eco Losean Indien. E sa inn les mwa reflesir e mo kontra inn ariv a term fin avril e le gouvernman ti fini donn mwa mo let, mo renouvelman de mo kontra. E par swit a sa, mo'nn reflesir avek la propozision de Miss Eco International e ki biento nou pe vinn avek enn proze des Nations Unies isi a Maurice. E mo prefer donn mo letan parski la, li konsern la proteksion de lanvironnman e kot mo pou inplike pa selman a Maurice, me dan tou lezil de Losean Indien. Donk, li pa lie a okenn kestion parlimanter. Voilà. Parski e azordi, kouma sa kestion la sorti, mo gagn lokazion pou dir li o nivo nasional, ki se pa a kestion parlimanter de misie Bhagwan ki mo'nn ale. Se pa. Nou gagn linpresion ki bann skape ou latet, ma. Ler mo lir L'Express, ler mo lir tou bann zournal di matin, mem di wikenn, inn dir, be, lakestion est là, de zour apre, ou pe ale. Alor, inn tre lie a set kestion parlimanter la. Alor, mo pou dir ou, mo kontra ti ariv a term le 19 avril. E ver lafin avril, kan mo'nn retourne de Djibouti, parski mo ti akonpagn la delegasion o CJSOI, mo'nn gagn renouvelman de mon kontra. E kelke zour apre, mo'nn ekrir lestablishment du ministère, le sekreter permanan, ki mo'nn dir li ki mo pa pe aksepte le renouvelman de mon kontra. Me an mem tan, dan la mem semenn, lakestion parlimanter inn arive. E nou'nn asosie sa a lakestion parlimanter. Be, ou ti kapav tir enn miz o pwin pou dir, bon, se pa le ka, ou misie ki ou pe retourn avek ou, parski Jerry Naina, ki mo bizin salie, ti fini anonse, ti fini anonse ki komkwa li pe, misie ki nepli dan, Wi, mo dakor ar ou, me ofisielman, mo pa ti ankor finaliz tou mo kontra avek la MICECO, me nou ti pe fer, terminn bann pofinman di kontra pou MICECO. Nou vinn inpe dan le dosie MICECO, ki inpe le tem mazer de nou interview di vandredi, Jean-Mi Sandia. Alor, kouma nou aprann sa nouvel la ki bann la, parski kan mo trouv inpe, se ki ou predeseser, mo nepli kapav, mo pa kone si ou dir ou sikseser, ou predeseser, parski la, mo dir, nou ariv dan 3.0, MICECO 3.0. Kan sa ariv sa nivo la, kan enn Morisien pe prezant la final internasional an Ezip, stakes is high. Sa ou bizin dir mwa. Kouma dir ou, be, repran zafer la. Alor, toudabor, la, mo salie la prestasion de mon ami Jerry Naima, parski kanmem, Jerry, les mo dir ou, nou kolez ansam. E se enn ami de long dat, e so prestasion a linternasional, sete vreman extraordiner. Me mo pa pou kapav vreman kone, o nivo internasional, ki'nn arive pou linternasional redemann mwa pou redonn enn koudme atraver Hello Events. La, mo bizin dir, la MICECO, se pa Jean-Mi Sandian. La MICECO, se Hello Events. Me tou defwa, mwa, 1.0 ou la, 3.0 ou la. Wi. Donk, ou bizin, mwa, se enn, bizin enn pwin komin. Se Hello Events ki mintnan ki zer sa. Se Hello Events ki zer MICECO Maurice e Rodrig. Donk, ou'nn koz le mo mazik, Rodrig, ou ti Rodrig, alor, kouma vont les Rodriguais, eski zot antouziasme, parski pena Miss Rodrig set ane si, mo pa'nn trouv, mo pa'nn tande, mo pa'nn trouve. Eski zot anbale, alor, par sa, par levantialite ki ena enn Miss Eco lane prosenn? Alor, les mo dir ou ki vreman, mo'nn vreman satisfe de ma vizit a Rodrig kelke tan de sela. E la, mo salie la komiser de la jeunesse et des sports et arts et culture, Madame Rose Delma Edouard, ki nou'nn met an plas a Rodrig enn komite indepandan de MICECO. Savedir, MICECO Rodrig, li ena so komite organizasion laba. Mo pou la pou fer lakoordinasion, Hello Events pou la pou ed pou lakoordinasion. Tou seki konsern logistik de fi, setadir abiyman, chosir e sa, se nou, Hello Events, ki pe ed Rodrig pou sa. Me ena enn komite indepandan e mo kapav dir, nou, mo an atant pou nom enn national director pou Rodrig. Parski aktielman, se, mo pe zer enn tipe le... Enn regional director, bon, enn national, se inpe plis Maurice Rodrig. Donk, enn regional director, regional director, ki li pou zer la MICECO Rodrig. E mo kapav dir ou, a ler aktiel, le travo inn koumanse, le komite inn deza an plas, e nou ena laba a Rodrig, seki vreman interesan, seki nou gagn enn reprezantan de sak komision, setadir lanvironnman, lasante. Donk, l'Assemblée régionale, très impliquée dedans. La commission, les commissions sont très impliquées dedans. E nou ena bann dimoun de la communauté civile ki inplike, ki lor sa komite. Ki diferans, kan ou dir mwa sa, ena Hello Events ki zer isi, Maurice, dan Losean Indien, laba ou ena enn komite rezional, isi, ena, setadir, Non, pou Rodrig, pou lasitiasion a Rodrig. Rodrig, ki zot fer? Setadir, ena enn komite kot ena bann manm de la sosiete sivil, fek dir li, avek de Lasanble rezional. Me bann dimoun ki laba la, ki zot rol? Alor, se zot ki zer, ki vinn dir, bon, vwala, nou panse bizin fer abord tel aspe pou le konkour, parski Rodrig ena so spesifisite. Alor, zot pou la pou vinn prezant kelke soz pou nou al de lavan pou le proze. E ou dir ou nou la, setadir Hello Events à Maurice. Hello Events à Maurice. Wi, alor, dakor. Nou bien diferansie la. Nou ena trwa parti diferan la. Nou ena Miss Eco Mauritius e Miss Eco Rodrig. Plis kan mo koz o nivo rezional Losean Indien, sa se enn lot selil ki pou zer sa Losean Indien, setadir tou lezil de Losean Indien. Me la, pou linstan, nou konsantre nou avek Miss Eco Rodrig e Miss Eco Maurice. Donk, nou revinn Moris, nou repran enn avion, nou retourn Moris. Donk, aktielman, casting, ou ti dir mwa enn dat. Wi. Apre, mo tann ou lor radio dir, inattendu. Alors, est-ce que l'extension sera étendue encore, non, non, ou bien the, alors, things are being closed? Alor, bon, donn nou laprimer, Misie Leroy, se ke nou ti estann le casting parski telman ti ena bann tifi pa ti pe kapav pou inskrir, ti pe demann nou enn tipe letan pou zot inskrir. E la, seki arive, la, nou fini close le casting. Nou gagn apepre enn 75 aplikasion. E nou pe aret enn lalis de 10 finalis e mo dir li an primer ankor enn fwa, aswar, le 10 finalis pou resevwar zot mail ki zot parmi bann finalis. Donk, se la bonn nouvel. Kifer 10? Kifer pa 12, pa fer 15, parski Alor, nou gard enn tipe restrin le nonb de 10, kifer, parski le tan de preparasion de fi. Parski kanmem, nou ena enn sertenn deadline, sertenn kontrint avek le tan, pou set premier, bon, ki lazerans ki nou pran mintnan, se ke nou pe bizin fer lafinal le 14 desam. E nou ena 3 mwa apartir de zanvie, fevriye, mars, pou prepar la finalis, la gagnant de Miss Eco Mauritius pou al a la final an Ezip. Alor, se sa ki nou gard le nonb restrin pou nou kapav travay, gagn boukou plis de tan pou travay avek le fi. Mo anvi poz la kestion, eski se son 10 nouvel tet? Parski kan mo get bann konkour Miss Eco e ayer, wi, mo trouv bann dimoun ki partisip dan Miss Mauritius. Wi. Eski se bann dimoun, se bann tifi ki ena zero konte dan okenn konkour, oubien mo bizin atann mwa a enn figir koni dan lemond de konkour de bote? Alor, pou dir ou, mo panse nou a 75 % de nouvel tet. Donk, sa ve dir wit, trwa tet koni. Setadir, si grosso modo, wi, ve dir mwa de ou trwa bann personn ki ena enn sertenn, wi, experience. Qu'en est-il à Rodrigues? Donk, 10 a Moris e a Rodrigues, se Se sera 10 parey. E pa zis avan ki ou interview mwa la, mo gagn apel Rodrigues parski bann la pe koumans demann pou casting e tou, e ena bann tifi pe interese. E mo dir ki disi dan 2 semenn, nou pe lans casting Rodrigues. E pou la final de Rodrigues, ce sera en fin de janvier. Donk, si mo konpran bien, Miss Eco Mauritius, wi, pou gagn 3 mwa, Miss Eco Rodrigues, li pou al pran pou apre, oubien li pou enpe pli, bon, kontrint de tan, sa se enpe pli difisil pou li. Alor, li pou enn lot sistem de travay a Rodrigues, se ki le 10 finalis pou nou koumans enn travay ki pou prepar zot pou al o nivo internasional deza. Parski avek le kontrint ki nou ena avek le tan, sa ve dir dan zot formasion pou ena sa, koumans sa preparasion la e pou kontign la preparasion avek la gagnant apartir de zanvie, fevriye e mars. Fin zanvie, fevriye, apartir de mwa fevriye e mars. Me eski isi li pe al, isi, li pe al o nivo internasional. Eski la formasion pou match la Miss Eco Mauritius, la Miss Eco Rodrigues an mem tan, parski ou bizin fer lamwatie isi, lamwatie, ou pou ant de vol, ou pou ant Moris e Rodrigues, pa pou santi enn perdi, ni pi kone kot Alor, non, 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 parski nou deza inn met an plas laba Rodrigues kelke personn, resource person, pi ki pou ena deza enn guideline pou prepar bann tifi la. Sa ve dir, zot pou ena mem guideline ki Moris pou prepar bann tifi, zot isi. Sinpleman, la diferans, se ke pandan la preparasion de 10, zot pou ena enn tipe plis de formasion o nivo preparasion internasional pou Rodrigues. Kifer preparasion? Parski zot pa ankor pret? Non, pou la preparasion pou internasional, kouma mo dir ou, akoz le tan ki nou pou ena limite ant, nou pou ena zis 2 mwa pou Rodrigues. Bizin enn preparasion spesial sa, pou fer enn konkour de, dekolozi, mo anvi dir, enn konkour de bote femininn a linternasional, bizin enn lot preparasion, se pa Moris, se pa... Alor, lafi, toudabor, kan nou vinn lor konkour lokal, hein, ke se swa Rodrig ou Moris, le finalis dwa, koumsi dan latet, ena sa fil de lekolozi la, ki ena toulezour enn ti zes eko-sitwayin dan lavi de toulezour. E an mem tan, zot bizin travay, e la, seki nou pe met an plas, ke se swa le komite de Rodrig ou Moris, pardon, seki pou ena enn personn ki pou dedie a, ki travay avek bann organizasion ekolozik, ki pou travay avek sa bann tifi la. Se kwa enn zes ekolozik kotidien? Setadir ki mo pa ouver mo lafnet, mo roul enn gro loto, mo balans enn kann lor sime. Alor, peti zes ekolozik. Kan mo, lematin, mo rant dan mo saldebin, mo ouver mo lavabo, mo bros ladan. Delo la pa koule. Vwala. Bon, la, non, la, mo pa pou rant dan sa polemik delo pa koule la. Nou ouver. Non, mo pa dir ferm robine la, mo pa pe dir si delo pou arete, pou aret koule 9 er oubien 10 er. Setadir, kan brose, ferm robine. Se sa ki mo pe dir. Mo pa dir delo pa pe koule la. Alor, enn lot zafer osi, kan mo rant sou ma dous, mo pa res 15 minit sou ma dous. Ok? Me parfwa, se enn sansasion de bien-être, hein, madam. Wi, me ena dimoun kontan begne pandan 3 minit, ena li pas anba delo. Wi. Ena dimoun kontan, li alez pandan 15 minit, li gagn so letan, li avek limem. Wi, me nou kapav fer li, mo pa dir li pa fer li, me pa kotidien, nou de fwa, trwa fwa par zour, nou rant sou ladous 15 minit. Deza, sa, se bann ti zes. Aster la, mo donn enn lexanp bien konkre ki sa fatig mwa dan Porlwi lontan. Mo pa kone si pa ou kone vizavi teat, ti pe vann pistas. Le fame marsan pistas. Vwala. Kan mo get sa bann dimoun la, aster zot kone pistas, kouma zot fini, kan zot pe manze, zot pran sa lakok pistas la, zot zete. Ouswa, lontan, sa lontan, lor tou lagar, mo krwar ou kone, ti ena marsan pistas. Kan dimoun la rant dan bis, li manz so pistas, li zet sa lakok pistas la dan bis. Pou eux, se enn zes sa. Ki lasolision? Parski pena solision, pena dustbin dan bis, madam la pa kone kot pou met so lakok. Alor, mo pou dir enn zafer tre sinp. Servi korne la mem la. Dimoun ki konn mwa, kone mo kontan manz pistas. Kan mo pou manz pistas dan enn lie piblik, touletan, mo pou pran sa lakok pistas la, mo pou pran enn ti sak pou mo met li, mo enn plas pou... Ou ena ou ti sak ar ou la, non? Non, mo pena mo ti sak ar mwa la, me touletan, mo kontan manz pistas, me mo kone ki nou pa realize lakantite lakok pistas ki al dan lanatir, malgre li pou degradab, li pou sa, me ariv enn moman, li pou obstrie bann drin. Bann drin. E delo rant dan lakaz. Alor, ou fek koz ar mwa papie dal pouri, kann labier, sa bann zafer la. Mo kone, bon, mo pa pou, sa fer mwa mazinn enn zafer la, le lansman de National Sport Policy, ki ti fer o Pavion, e zis avan sa, mo zis akote la, me mo abitie al fer mo lamars Pavion, e mo ti trouv bann anplwaye minisipalite pe netway Pavion, si ou get sa kantite kann labier ki'nn ramase dan Pavion. Apre, pou dir nou pa donn labwason, bon, sa se... Non, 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 se la, non, non, se pa le zour de National Sport Policy. Savedir ki bann zenes ki vini, petet aswar, aswar, alor, seki fer, tousala se bann zafer ki, demin gagn gro lapli, kot li pou ale? Dernie, mo kone mo bien ekolozik, enn zafer, e mo ankor pe reflesi kot mwa la, si pa mo pou tir sa bann beton la, la. Mo met enn pelouz. Mo met enn pelouz. Enn pelouz an sintetik, non, non, non. Pelouz natirel. Kone, sa inn fer mwa realize ki zordi nou pe koz inondasion. Si mo retourn 40 an an aryer, lakour pa ti betone. Wi. Ok? Nou lakour pa ti ena mir. Ti ena banbou, ouswa parfwa pa ti ena mem patak. Ti ena patak, ti ena banbou. Parfwa mem pa ti ena enn separasion. Mo ankor rapel kot mo gramer ti reste, a Quatre-Bornes. Enn kote baraz, banbou, lot kote, li lib, li lib. De banann. Non, me parfwa li ti lib. E Kan lapli ti tonbe, dilo la ti ena plas pou li ale, pou li evakye. Aster la, kan lapli tonbe, kan sa rant dan lakour, kot li pou ale? Li bloke parski ena miray, bizin defons miray, miray al kot vwazin, vwazin lage ar ou. Vwala. Alor, se noumem ki, se sa bann ti zes eko-sitwayin la ki pou amenn nou reflesir e Quel sera le rôle de sa Misie Eco Mauritius la? Nou pran li apre, nou al dan ki pou so rol? Alor, se pa pou enn ti mamzel ki pou plant de plant dan lakour pou fer li vini pou dir enn ti diskour avek bann ti zenes, pou donn li enn pios, apre li pou aroze, apre li pou retourn, oubien pou fer enn ti show, li pou al fer ramas salte dan so kartie. Alor, bien bon. Petet, ti ena enn zournalis resaman, li poz mwa lakestion, li dir mwa, me normalman, ou ena zis preske enn mwa avan le konkour, nou bien kone, apre le konkour, lefi, be, dezinterese e tou. Me par kont, pou Miss Eco Mauritius, ke se swa Rodrig, dabor pou koz an zeneral le de, parski le de pou parey, zot ena enn kontra ki zot pe signe avek nou, ki zot pou bizin avek nou pandan enn ane. E dayer, taler la, mo dir ou, ena enn personn ki pou dedie a sa kote lekolozi la, ki pou met an plas bann proze. E la, dayer, lide set fwa si, dizon, demin, pou mo pa devwal le 10 finalis, meton demin, mo ena enn finalis dan Quatre Bornes. Li dan le konkour, me li pa eli Miss Eco Mauritius. Me li vinn Miss Eco de Quatre Bornes. E pandan so preparasion, li pou bizin ekrir enn proze, enn ti proze, mo pa dir enn gro proze, enn ti proze, kot li pou travay avek le local authorities. E kot zot pou met sa an plas ziska pandan sa enn ane la. Donk, si mo konpran bien, les mwa, setadir mo pou ena enn Miss Eco Mauritius avek nef ti Miss, Miss Eco Beau Bassin, Miss Eco Rose, sipa Miss Eco District Flacq. Setadir, dan ou swa la, ou bizin, kouma dir, pa met de dan Curepipe, trwa dan Rose Hill. Bon, pa pou kapav dir. Mo pa kone, mo kapav sipite ki. Setadir, ou bizin bien swazir pou ki le proze swa enn pe plis nasional. Rodrig osi parey. Rodrig enn pe pli fasil, setadir pou ena sak preske gran vilaz, pou ena enn Miss Eco. Vwala. Me dan la globalite, Jean-Mé, ki ou anvi fer? Alor, ki mo anvi fer? Mo anvi ki sa bann tifi la koumans enn travay dan, mo pa dir dan zot lavil. Lavil, parfwa, li gran. Parski nou dekouraze, parski nou tann gran, gran diskour, nou trouv gran, gran mesaz lor Facebook kan nou trouv inondasion, ah, bizin fer sa, bizin fer sa. Me dan larealite, kan nou dir enn dimoun vinn donn enn proze, vinn netwaye, mo pran lexanp, ti ena clean-up campaign resaman an septam. Kan mo trouv lakanpagn ki'nn fer pou Site Père Laval, sa zour la mo'nn ale, nou ti ena forse 10 dimoun ki ti la. E nou kontan fer bann gran, gran diskour, kritike sa bann zafer la, me pou met an pratik, li zero. Me par kont, la, seki mo anvi, se ki sa bann tifi la koumans konsiantiz bann dimoun dan zot semin kot zot reste. Imazinn ou enn tifi res dan enn semin ki ena 20 personn. Se 20 fami ki li pe koumans lans mesaz la. E ofiramezir, se enn lasenn. E la osi, mo vinn avek kiksoz ki pou bien presi pou lefi. Nou a koumans dan pre-primer. Ou kone kouma mwa, kouma ou, kan pie la inn pous traver. Nou kapav met enn zarboutan, li pou dres enn tigit, me li pou res touzour traver. Me par kont, sa ti zenn dan lekol pre-primer la, ou koumans devlop sa e dan lekol primer. Me eski li pa bizin lor, sorry, mo remet, eski ou pe pran enn ti zanfan, bon, 2 an, 3 an, dan pre-primer, 3 an a 5 an, me kan li trouv so papa pe roul enn loto, pran enn boutey, mwa ki roul lamotosiklet, mo efare parfwa. Si mo pa fer atansion, mo kapav gagn enn kout kann, enn kout kann rant dan reyon motosiklet e mo kapav bles mwa. E mo kapav tou mwa. Kan enn zanfan, ou pe dir li dan lekol, ou pe fatig ou pou dir li, to bizin pran to ti papie, to met dan enn poubel, kan so papa nek ouver lafnet e Alor, par lot kote, kan ou get bann zenes dan bis ankor, mwa, pou dir la ni bis la, be, parti kot mo abite laba, bizin kone ki lani sa. Me zot kann, Zot boutey, parfwa zot pran liv zot kamarad, zot avoy par sa, kan pou atak. Me li pa bizin lor plizier, lor plizier, ou bizin dir sa boug la, ekoute, si ou anvi ou zanfan pa zete, si ou anvi dilo pa vinn kot ou, ou bizin, ou pa zet salte omilie sime ki pou blok lakour dimoun, parski sa salte la, parey kouma sa dialog ki dir dan Moris, kan kas anler, li retom lor nene. Alor, bon, pou dir ou, dan lespri ki nou ena la, dan le proze ki nou ena, sirtou avek le fiy pou al travay dan bann pre-primer e primer, se ki nou pe anvi ki ena enn reynion avek le paran. E ki, an mem tan, mo pou dir enn zafer, mo pou donn enn lexanp ki tre sinp. Dan lekol primer ou maternel, kan enn zanfan fer li fer enn aktivite dan lekol, normalman, nou trouv ki zanfan la, kouma li rant lakaz, li pou anvi al fer parey, repet parey seki li fer. Sirtou kan mo pe dir enn zafer ki nou montre li, enn zafer pratik, manuel. Bon, get, mo pran lexanp, montre enn zanfan dan primer, sirtou, mem pre-primer osi, koumans fer li, pran enn lagrin ariko, met anter, vey li pou pouse. Zanfan, kouma li pou rant lakaz, li pou anvi al fer parey. E mo, la, mo dir, mo swete ki nou arive inkilke sa lespri ekolozik, montre zanfan bann zafer salte, plant e tou, e ki an mem tan, kan li pou rant kot li, kan bann paran la pou trouv li. E limem, bien souvan, mo dakor dir bann zenn zet sa. Bien souvan, ena bann zenn, kan zot trouv zot paran pe zet enn salte kot vwazin ou dan enn terin vag, parfwa bann zanfan la pou vinn reprimann paran la, to kone, fode pa to fer sa. Alor, seki nou bizin, ou kone, bizin koumans kelkepar, kouma taler la mo ti dir, nou met enn pie mang anter, nou bizin met pie mang la anter. Petet dan 5 an, dan 6 an, ki nou trouv vreman, si nou bizin koumans kelkepar. Si zame ena enn, mo pa anvi servi le mo dezas, ena enn problem ekolozik, eski sa bann minis la pou inplike, me akoz ou inpe pros avek de manb di gouvernman, pou bizin, mo dir, tackle back, pou dir, bon, mis Eko pa pou kapav al lor laplaz intel, parski ena, mo pa kone, enn tip de polision, mo pa kone. Non, ekout mwa. Fode pa nou melanz mo inplikasion antan ki advisor, mo revinn dir, se pa enn nominasion politik. Non, me, wi. Ok? Me mo inplikasion, mo bizin respekte, la, seki mo bizin respekte linternasional. Demin, linternasional dir mwa, Misie Sandian ena enn problem lor tel laplaz dan Moris, parski nou bizin avoy lekip. Nou bizin avoy lekip. Avoy ou bann duties. Vwala. Mo pou bizin respekte. Se pa enn kestion politik. E kouma mo pou dir, wi, enn zafer, seki la, seki lekolozi, nou pa pe realize, me la, li pena kouler politik, li pena kominote, li pena relizion. Demin, nou gagn enn tsunami, mo pa swete, e ouswa nou gagn enn lapli ki ale, enn gro siklonn, enn gro siklonn, nou pou trouv bann konsekans. Lerla ki nou pou realize, parski si nou ti koumans pran konsians apre le 30 mars 93, me apre, konsians la, inn rant dan enn tiroir. Alor, mo krwar, sak fwa kan pou ena enn ti zafer, enn ti katastrof, enn ti zafer, lerla ki nou pou Ou pa amenn sa 10 tifi la, lor sa stel la, fer omwin Moris rapel sa moman douloure. Mo kone bann fami ki tre, tre touse, lafami Wright, ki tre, tre touse. Wi. E si bann, parski nou trouve Misie Eko ti ale, ti fer bann zafer laba, eski ou osi pou Wi. Eski sa pou vinn enn moman spesial dan lane? Parski mo linpresion, mo dir sa levennman la inn dilie. Wi. Alor, mo panse ki le 30 mars bizin vinn enn dat ki res dan memwar tou Morisien. E la, mo panse ki se enn bann proze ki pou arive pou Miss Eco, ke le 30 mars, se pou mark sa sinbolik, pa sinbolikman, me tre for a Moris, avek kelke soz. Ki pou, mo retourn lor la kestion, quel sera le rôle médiatique des deux Miss? Ouais. Nou koz Moris koumsa, mo pou inpe acquainted, mo pou gagn bann ransegnman lor la. Ki pou so rol, savedir, epi apre li fini fer linternasional, li gagne, nou swete ki li gagne. Wi. Li sorti dan enn bon ran osi. Wi. Me apre, li pou disparet, li pou fer so ti proze dan so ti kartie. Alor, seki fer, nou an proze, se ki le 10 finalis, kot apre enn an, kouma mo dir, zot ena enn kontra, e kot pou ena enn organizasion ki nou pou met an plas, ki pou kontign travay lor bann proze ekolozik. Donk, enn ONG? Enn ONG. Hello, hello, hello ONG? Non, se pa Hello, Hello ONG, e petet li pou afilie avek enn organizasion internasional. Ena kelke semenn, nou fer enn prezantasion o backstage, NC Park. Mo pe tann dir, mo dir final la pou gagn pou NC Park, se vre? Non, li pa ankor, parski nou gagn plizier of, propozision avek bann etablisman otelie. Nou pe, disi lasemenn prosenn, nou pe fini finaliz, nou pe get le meyer of ki nou pe gagne, pou nou finaliz lafinal pou le 14 desam. E nou pou ena osi laprezans de la Miss Eco International, Cynthia Tomela, ki de Filipin, ki pou la pou lasware. Donk, enn star pou le star. Wi. Toultan pe fer sa, pa kapav sanze. Toultan madam Miss Eco vinn la, vinn fer sa, vinn fer inpe de la tourne dan Moris, inpe de vizit de kourtwazi, ki est à droite, à droite, à gauche. Se lamem soz. Non, ki fer zot dan zot organizasion, zot pa anvi sanz tou. Alor, les mo dir ou, sak fwa si, la Miss International pa pou vini, kouma dir, pou fer figirant, pou al donn lame, fer vizit de kourtwazi. Li pou inplike lor enn proze kot li pou met lame a lapat. Savedir, ou donn enn pios, ou vinn plant enn ti pie dan Non, non, pa ti pie, non, pa plant enn ti pie, pou ena enn proze ase nasional ki nou pou met an plas pou lavizit de Miss Eco International. E dayer, se lademann o nivo internasional ki demande, ki zot isi, zot vinn dan sa mem optik la, zot dir, bon, se pa vini enn ti foto. C'est quoi le projet ? Secret ? En temps et lieu. En temps et lieu. Le fameux projet en temps et lieu. Dayer, nou pou ena enn konferans de pres kot nou pou prezant le 10 finalis e kot nou pou, an mem tan, dir tou bann dat, tou bann proze ki pe vini. Donk, nou, apre se le 14, a enn mwa de la final, ouais, Miss Eco Mauritius, mo ale version 3.0. E donk, se dan kelke semenn, sa, ouais, vedir, mo retourn o backstage. Donk, ou prezant mwa enn super lekip. Ouais. Shamima Patel, lot kote, tou bann gro, gro tet. Ti fasil reini. Mo repoz ou lakestion. Ti fasil reini, parski Shamima, nou kone ki li bien inplike dan le cancer du sein à Maurice. Kan mo get ekolozi, cancer du sein, je vois pas l'élément rassembleur, mais explique-moi. Alors. Parski madam Shamima, li enn batant, li enn survivant mem, nou kapav dir. Voilà, se enn cancer survivor. Alor, pou al vinn a sa kestion la, se ke, bon, Shamima ek mwa, kamarad de longue date, nou konbat ansam pou le breast cancer care, nou, E sa madam ki ti fer, mo rapel, ou ti devan legliz Beau Bassin, legliz Sacré-Cœur, avek ou ti portvwa, pe sant sante. Voilà. E kan mo'nn asize, mo'nn koz avek Shamima, nou trouve ki ena enn relasion ant lanvironnman e lasante. Si nou pena enn lanvironnman sin, nou pou gagn problem lasante. Mo vinn bien kler. Si gouvernman pe lager pou diminie pestisid, insektisid, tou bann chemicals, tou bann chemicals. Parski nou arive trouve ki dan manze ki nou manze, sa bann efe chimik la ki aport bann side effect ki amenn bann malad. Alor, kan ou pe dir mwa lie lasante avek lanvironnman, mo krwar li bien inportan ki le de mars ansam. Si nou arive gagn bon lanvironnman, nou gagn bann legim bio, e la mo koz legim bio parski ena kelke soz ki pe vini tre biento dan enn proze de pilot o nivo lorganizasion Miss Eco e Breast Cancer Care. E si nou arive gagn bon lanvironnman, mo panse nou pou diminie o nivo bann sertenn maladi, pou ena enn sertenn, wi, kan ou respir ler fre, ler pir, e ki pe Sa bon lamer, sa. Wi. Me ou kone, mo pou dir ou, mo pou kone, zis pou fer enn ti parantez la, alepok ki Air Mauritius ti koumans so louvertir ver Shanghai, Lasinn. E sa, se enn istwar vre, se ki enn fami sinwa ti dir ek so tifi, al apply pou sa pos la. Tifi la pa ti interese. Li dir, to kone, parski dan Moris, to pou trouv lesiel ble. Me par kont, dan Lasinn, ki nou trouve? Smog. Smog. Alor, e tou sa bann efe polision dan ler la, ki parfwa nwir nou lasante, amenn boukou, boukou de maladi. An avan de la final, ena boukou, boukou zafer pou fer. Wi. Mo anvi kone, bon, pou ena final le 14. Alor, les mo dir ou. Le 18, se ankor enn mister, petet. Alor, non, le 18, foto pou sirkile dan le 18, disi lindi, lapres pou resevwar enn profil de 10 fi. Ok, epi, Me sa, les mwa aret ou la. Sa kas pa inpe le kote mister? Mo fini kone, kifer mo bizin al lor konferans de pres? Kifer ou pa gard mwa lasirpriz? Non, divinn ki mo dekouver le Miss an mem tan, an mem tan ki tou dimoun. Be, pou lakonferans de pres, mo dir, oh wi, mo pe avoy ou le 10, me tou seki kase deryer tou bann evennman ki pou ena, mo kapav dir ou pandan trwa wikenn presedan lafinal, lafinal, de wikenn presedan lafinal, ena de gro evennman. Setadir? Me pou lakonferans de pres, ou gagn li. Miss Talent? Ale, mo pou konn inpe ki enn Miss Talent, enn Miss Best Dress ekolozik. Me mo pa kapav devwal li, ou dir mwa, si mo pe devwal deza le 10 finalis, ki pou, zournalis pa pou interese pou vinn konferans de pres, me nou gard lefet sirpriz. Ou predeseser, ou sikseser predeseser, inn fer li. Wi. Eski pou ena enn talent show? Eski pou ena bann rob ekolozik? Se sa ma kestion. Wi, me ou dir li, ou dir li. En temps et lieu. Donk, sa ve dir, le 7, sa ve dir le mwa de desam sera enn mwa tre, tre ekolozik. Alor, les mwa dir ou deza, nou pou ena enn sware, non, enn lazourne, le 25 novam. Wi. E nou pou ena enn sware le 1er desam. E plis lafinal le 14 desam. Donk, sa ve dir pou ena boukou, pou ena boukou despas alor. Wi. Donk, pa pou, kouma dir, inpe kole, non, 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 tou, non, tou, non, se pa neseser. Non. Se pa. Okontrer, nou repran lorganizasion de Beko avek Hello Events. Bon, tre kontan, tre kontan. E la, mo remersi Hello Events, mo remersi Elodie Navet, ki e la direktris de Hello Events e direktris nasional de Miss Eco. Tre bonn ekip, kouma ou dir mwa taler la, bann dimoun ki mo'nn rode, me ce sont des amis de longue date. Donk, zafer sir. Wi. Pena, kouma dir, bann dimoun, kouma dir, pou vini, get gete, apre, kouma dir, pa tir ou lide, ou sote. Setadir, ou bien sekiriz ou proze la. Wi, bien sekirize, e mo tre alez avek lekip, e nou ena enn bon antant, e ou kone, aster la, enn zafer ki tre inportan ki mo'nn remarke, e lontan, nou ti bizin fer 50 reynion. Zordi, enn sel reynion par semenn, ase. Ou gagn lexperyans. E tou e fer atraver mail. Sakenn donn zot lopinion atraver mail. WhatsApp, tou sa bann, WhatsApp e tou. Tou sa bann zafer, tou, wi. Tou bann desizion, parfwa nou pran atraver mail. Nou pa bizin fer zis bann gran diskision pou finaliz sertenn soz. La, nou fer li o kour. Kan ena bann, kouma dir sa, bann diverzans de vi. Wi, dizon diverzans de vi, me dizon ke pou pofinn sertenn soz. Enn nom du manb du ziri e koni, wi, se notre ami Jimmy Cassel. Wi. Les restes membres du jury sont connus ou bien dans la conférence de presse, dans la conférence de presse, vous allez avoir les noms des membres. Kifer gagn sa espes de distorsion la, Jimmy dir pou li, li anonse alor, lemision de Radio One, le club avek Miguel Hermelin. Parski Jimmy deza pe donn nou enn koudme lor sertenn soz e lamizik, mixaz, tou sa la. Enpe, wi, me li pe donn nou so, li pe amenn so kontribision ladan e ki mo salie, mo remersie li pou sa. Ou ti anvi ki la future Miss Eco, bien, les deux Miss Eco fer enn featuring ekolozik avek Jimmy Cassel, petet se preske dan le bak. Non, bon, mo pa kapav dir prezidan, mo pa kapav reponn pou Jimmy. Me, non, mo dir pou, wi, sa voudre ki, wi, ou me Mimi Seko fer enn sanson, mo pa kone, inpe di stil Eurovision, pa tro Jimmy Casel e Eurovision, sa va pa kole, me enn mix, kouma li fer aktielman la. Me mo lans apel a Jimmy. Me li manm di ziri, ou kapav soufle. Non, la, li, parski, ofisielman, parski kan ou pou zwenn li, pou dir li, bon, le kriter pou vot tifi la, se pa si li ena enn zoli lavwa, si li konn danse, oubien lot zafer, pou dir li, bon, bizin prestans, ekolozi, ou kapav glise, dir, be, enn ti sante pou nou, ki sera un peu la cerise sur le gâteau. Petet sa, se enn ti lide ki ou pe donn mwa la. Donk, mo ti a bien voudre ki Misie Seko sant. Ok. Si li konn sante. Me li bizin enn talan. Jean-Mé Sandior, mersi boukou. Mo ti ena enn dernie ti pwin. Enn ti pwin. Enn ti pwin ki tre, tre, parski lafwa dernie, ou ti koz sa ar mwa. Dayer, nou diskision ti koumans la, lor lazenes, e nou koumans nou diskision lor lazenes. E pa pli tar ki se matin, mo'nn atann lapel de dezespwar du père Jean-Claude Védère. Mo pa kone si ou'nn tann li. Kot li santi li dekouraze avek La, nou rant dan foul dan laktialite la, wi. Dan sa. E ki fer sa tien mwa a ker, parski ou konn mo konba ki mo'nn amene pou Arnaud Casquette e ki mo ankor touzour la pou Arnaud. E li vreman, se vre seki Jean-Claude Védère dir, kan nou kotway lafami bann zenn ki dan ladrog aktielman. Sintetik. Sintetik. E se vreman sokan. Se pa enn batay pou Misie Seko, sa? Se enn batay, wi, me la mo pe parl enn plis personel, parski mo'nn inplike. Kouma Jean-Claude, se matin, mo'nn ekout so linterview, kot li dir, fode ou viv ek sa dimoun la. Mwa, mo'nn viv avek Arnaud pandan kelke mwa e mo'nn konpran ki ena deryer sa. E kan enn dimoun trouv li dan enn sitiasion difisil e ki nou lasosiete rezet li, e li pena dot swa. Li pena dot swa e normalman. Me sipoze, Arnaud Casquette, sipoze et enn lider, et enn lexanp. Li sort dan lemond sportif. Mo retourn a ma premie kestion, ou ti laba? Alor, les mo revinn dir ou ki se la ki mo'nn konpran. Mo'nn konpran le kote preparasion enn sportif atraver Arnaud. Kone, nou pran enn zenn a laz de 12, 13 an ki ena sertenn kapasite sportif pou aport le drapo nasional tre o. Me la, erezman, ki o nivo di minister avek le Trust Fund, e ki pe fer enn travay, koumans fer enn travay pou prepar nou bann atlet profesionel. Savedir, ou kone, apre ou karyer. Mo pran enn lexanp, nou pou ena 300, 400 selektione pou Jeux des Îles. Sa 300, 400 selektione la, pa pou gagn plas dan minister kom coach. Me apar, zot kapav prepar zot karyer profesionel. Seki arive, seki bann sportif, mo pran lexanp la, tre konkre, le Trust Fund inn ed Christiane Legentil, inn ed Fabrice Balloc pou al swiv enn kour fitness instructor ki, apre zot karyer, zot kone, zot ena enn travay ki zot kapav exerse. E nou revinn a Arnaud. Me bizin ena pos la. Pardon? Bizin ena pos la, savedir ki sa de personn la, kouma tou fitness and trainer, wi, zot pa dan gym. Se boulo ki zot pou ena, zot pou ena dan gym. Non, me ou kone dan lotel isi, non, aster la. Konbien? Gym dan lotel. Non, se sa, gym osi, se dan lotel osi. Wi, alor, kan mo pe koz gym la, mo pa pe koz tou bann gym ki ena a drwat, a gos, alor, me mo pe koz bann bon gym. Alor, nou ena enn gran demann de sa profesion la. Bon, pa zis sa. Zot ena anvi pran le kote sportif. Petet demin, enn zenn sportif ki interese a fer lamekanik, lakwizinn, menizri, plonbri, ou al fer. Mo donn enn lexanp tre sinp a Moris aktielman. Bon, la mo koz bann metie profesionel, manuel e sa. Enn psikolog o nivo sportif, ki tre inportan. Pa konpran mwa. Me kouma enn footballer, enn voleyez, enn dimoun ki bizin lor terin preske 4 er tan par zour pou kapav aprann sa bann size parey kouma lapsikolozi. Bizin enn serten moman, sorti dan spor la, al asiz liniversite oubien al aprann deor pou vinn enn psikolog. Non, mo pou dir ou enn zafer. Aktielman, nou ena tou bann kour par korespondans. Ok? E li osi sinp e ki zot koumans prepar zot karyer par bann kour korespondans. E ki, apre, zot kapav konpoz bann lexame. E sa pa pou anpes zot kontign zot karyer sportif. E la, mo retourn a Arnaud Casquette, ki, se la ki mo konpran ki li pa ni ena enn preparasion profesionel pandan so karyer. E di zour o landime, li blese. E kouma nou kone, li vinn enn sitwayin normal. Li vinn enn sitwayin normal. So, tou so bann alokasion o nivo spor koupe. E per de fami avek enn anfan, sa fam. E di zour o landime, li trouv li dan bann semin traver, de traver. Traver. E se la ki, bon, la, mo pa la pou ziz personn, me normalman, dan lazourne, dan lezer normal, li bizin bann dimoun ki dan sa mem kondision la, ki pe viv dan sa bann fleo la. Me le minister pena pa enn selil de kriz. Mo apel li enn selil de kriz pou sa bann sportif la. La mem, ena football, football nepli, exkiz mwa, ou'nn ouver laport pou tro boukou kestion, mo ferm laport la, la. Ena football. Ti ena bann footballer profesionel, aster zot bizin retourn travay, ena letan pa gagn travay, zot ti ena enn alokasion 10 000 roupi, zot ti gagn plis ki le saler minimum. Aster, di zour o landime, ou pe dir li retourn dan biro. So patron pa anvi sorti parski li bizin pey, li bizin travay de tel er a tel er, li bizin zwe pou so klib. Apre, zot vinn dir mwa koumsa ki Moris pa kapav zwe football, li toutafe konpreansib. Alor, mo pa pou Dan nou avanse, nou ena linpresion ki nou pe plis rekile. Alor, me la, mo pa pou tro rant dan sa deba la, parski mwa, li plis, mo konsern plis lazenes, mo konsern zis. Me sa konsern lazenes. Wi, me la, mo konsern sirtou sa kote ki set preparasion profesionel pandan lakaryer sportif. Alor, seki, pou Arnaud, mo retourn lor Arnaud, seki fer, se la ki ena sa mankman la, e ki li'nn retrouv li koumsa. Me seki inportan ladan, seki mo anvi dir, pa selman pou Arnaud, me pou tou bann zenn ki trouv dan zot sa sitiasion la. Bon, mwa, mo, vreman, sa fer mal o ker ki parfwa nou ena enn lot regar de sa personn la. Parski, sorry, mo pou rant enn tipe plis pou momem, ki akoz mo'nn gagn enn dedi o nivo lakour, ki zordi dimoun pe pwint mwa ledwa. Alor, mwa osi, mo resanti mem zafer ki sa bann sportif la, parski personne n'est à l'abri. Que ce soit le plus grand directeur, que ce soit le plus grand politicien, que ce soit le pli ti dimoun, personn pa a labri. Me ena enn moman dan nou lavi, nou tonbe, me nou releve, sa ve pa dir ki nou pou fayi a nou bann angazman, nou bann obligasion. La, mo vinn plis personel pou mwa. Wi, mo'nn fayi dan sertenn soz, me zordi, mo dir li klerman, parski mo pe esey donn mo letan pou ed lasosiete morisienn. Se bon mo, Jean Mesandian. Mo dir mersi boukou pou linterview. Nou zwenn dan kelke zour, petet. Dan kelke zour. Pour la présentation des 10 plus belles filles qui, pour l'une d'entre elles, sera la Miss Eco Mauritius de 2018 ou 19 ? 19. De 2019. Jean Mesandian, merci beaucoup.